Bo sa, frankamente bisa mi ta kontentu i di mi banda mi ke hasi tur esfuerso pa e kos keda kanda bon. Manera bo a bisa mi a dediká basta luna ta bisando e kos ei i eigenlijk mi mi prinsipio ku mi a kuminsá haña importansia di limpiesa di Kòrsou ta fei tempu ku mi ta den Fundashon Waaigat ku Eddie de Kort nos a limpia Waaigat bo a mira kuantu shushi kuantu kos ta tin bentá den e laman ei. Wak, ami ta kere ku nos mester usa limpiesa komo un instrumento pa lanta Kòrsou bèk. Komprometé tur hende na Kòrsou ku limpiesa di e isla. Manera ta aki nos ta kore muchu riesgo pa nos salú i e ta duna Kòrsou mal nòmber. Si bo kanda wak kant di kaminda, e panorama ku ta dominá ta esun di kùpnan tirá kant di kaminda, saku di plèstik, restu di kuminda, kahitanan di ku ta tin kuminda den. Bo sa, hopi di e kosnan ei. Anto ainda tin e fenómeno di kachónan ku ta subi kaya, pushanan ku ta subi kaya ku ta kibra saku di plèstik, etcetera. I ta forma nan nan bida de riba kaya etc. Kaminda tin truki pan, kaminda tin snack etc. Anto pió ainda ta e dumpmentu di shushi na lugarnan ilegal. E kos a sali fe man, pero bo no ta bai resolvé dor di selikor so. Ma tende hende ta bisa ku bo mester ku bo mester ku ta selikor anto ku sanshon pisá. Bon, mi ta di akuerdo ku bo mester ku Selikor mester mihó ekipo etcetera. Mi ta di akuerdo tambe ku bo mester sanshon pa esnan ku no ta tende, pero e forma di pensa ei ta un forma hopi limitá. Nos tur ta tin responsabilidat pa Kòrsou. Manera ta aki ta inaseptabel. E sushi aki e ta teribel. I mi sa di barionan ku ta ku ta konstantemente ku plaga di djaka etcetera. E koin pa sigui asini. Anto ta bisei mi ta di akuerdo ku gobièrnu pero mi ke pa nan bin usa e momento aki no simplemente pa limpiesa pero pa bini ku un plan di kon nos ta konsientisá Kòrsou pa su responsabilidat versus di su medio ambiente i naturalesa hasi nos hendenan mas komprometé ku limpiesa i higiene di nos di nos isla. Paso e koe por, mi sa di momentonan ku den pasado ta tin éksito, pero a lag'é bai, pasobra a laga kos sali firman, e konstelashon di komunidat tambe a kambia, tin hopi faktor ku ta un ròl i pobresa tambe a oumentá.